Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleeni. Ndo pveha ze ntsusa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngari amini ukana pvanu eshiko ure hantsi pvanu, riko uonesa ukana si wana wa Komori. Ndazinu. Ukaya ze ndrongoo ikao ndo rizambao, ya uhusiana ukana pvanu leo inu narikubali ya ukaya, e mwana Mkomori, yadjo ukubali ukaya e mwana Mkomori, leo inu, ritsidje ramba ukana leo inu, woyi mwana Mndzuwani, au mwana Mmwali, au mwana Mngazidja, au kaya ngamonao. Inge kweli, si wanadamu, rambilanao kweli, inge si wanadamu, ikao ngasina wo uhususiya wahatru si ukasi wa Komori, ngamu amini ukana eza djiri Mwali rangu djana pvo masihu, ilazimu ike zidjiri Ndzuwani, ilazimu ike zidjiri Ngazidja. Izo ndizo raka ulinda, harumwa wananyasi ramba ukana ngasi pvadzima. Haukaya, wananyasi wa Mwali, wadjuha ya uonesa dandzi, ya uonesa utukivu, neza hundra e mwananyasi Mkomori wa Shimwali yaralwa hitswa. Apvo leo inu, eka si Wangazidja karidjadjuha, Wandzuwani karidjadjuha, leo inu karina ukubali, ndizo riko uzamba, ya uka leo inu e mwana Mmwali ya uliliwa, apvo wadjuha wo ndo wa Mwali. Yapvo leo inu, si Wangazidja ngarirengao suala hama ndalinu, rike pvanu ri harumwa suala la kinafiki ridjwamba, e mwananyasi Mmwali haulwaya, e yapvo unu unafiki ndahu. Au karika ufikiri ya ukaya, leo inu, si Wangazidja, nano wananyasi wa Ndzuwani riwone masiwa yanu yo mararu ya gonfle, ili ya uonesa utukivu, ya ukana eka ngaridjoka utimiziwa, hama nde mwananyasi Mmwali, ritimiziwa, eka ngaridjoka uhundra na mahakama, pvwake mahakama, sha kayina udjo ukiri leo inu. Sa iyo wa Mwali ngwadjoka usankadiwa, ha suala ikao ramba lirihusu, sontsi pia si wana wa Komori. Pvo nge ngamina masikitifu madziro, hukaya, harumwa suala hama ndalinu, riwone rangu djana, wananyasi wa Mwali, wabaye ze ndziya, hapvo yakana wandza wafanye manif, ukana pvanu kwadjafanya, uka ngwafanyo manif ya ubaya ndziya, ya umenya isho watsonisho, sha wadjuha ya usaho pareni, walaani, waonese duniya, ya ukana tsi haki ye mwana Mkomori yatsodoralwa hitswa djapaha, wananyasi wa Mwali wadjuha, waonese wafanye manifestation, waonese walaani utukivu. Sha mwono eza wadjiriya, wadungwa na magrenadi, wadungwa na mbuliyo, yapvo rika ufikiri ya ukana, rangu izo raone masihu ya djana harumwa le siwa la Mwali, ikaubidi ka kweli si Wangazidja, ikaubidi ke kweli si Wandzuwani, rikubaliana ukana eza hundre mwananyasi wola, na zike dalao, ikaubidi ke rangu leo, harumwa mdji wa ezi wa Moroni, nana harumwa emidji yahatru, ilazimu ike ze ndziya zibalwa. Wo ndo kweli, ilazimu ike ze ndziya zibalwa, au ridjuhe riwonese manif yadjo ukaya nvuu rilaani, sha itrendwa shadjiriye mwananyasi Mmwali. Sha ngamwonao bo wa Komori, zinu ndizo riko uzamba, mwonao uka pvanu ridjuha mo, ya ukana asha, pvanu e namna e système rilo nayo, eke mwana Mngazidja nde ya ulwaya, e mwana Mngazidja nadjuhe yadjishemezize. Eke mwana Mndzuwani nde ya ulwaya, e mwana Mndzuwani nadjuhe yadjishemezize. Hauka tsi inu ngariwonao leo. Leo e mwana Mmwali nde ya ulwaya. Wananyasi wa Mwali wadjuha walaani, waonese utukivu, sha ngamwonao ezidjiriyao wananyasi wa Mwali. Yapvo nge, ika wadjibu, o mndru hama ndami, okaya mi raia mwana Mkomori, ndje pvanu nipvehe masikitifu madziro, na udja niliye ke wananyasi wa Mwali, wahundrane na kheri, Mnyezi Mngu na wapvone ne shari, watsikoze, ha? Mnyezi Mngu nadjaanliye ke wafanye manif ikao ngayidjo kana marunda, watsodjo koza, na udja nlaani nisikitihe masikitifu madziro, na ndo ukaya usiku wa leo pvo radjuha, ratsuone Ngazidja yazimba ha manif, ratsuone Ndzuwani yadjuha ha manif, ha? Ya ukana rifanye manif, eka ridjo ka hulwaya, rulwaya, eka ridjo ka ufungwa, rifungwa, sha masikitifu madziro bo Wakomori, zinu ndizo riko uzamba, rioneso ukana sha, na rikubaliane baba nusi karitsi Wakomori ha upvadzima. Karitsi Wakomori ha upvadzima, na rikudo kubaliana, ka pvanu, ka leo inu na rikubaliane ukana pvanu harumwa emasiwa yahatru yo mararu ngasi harumwa ukutruzi. Ha? Harumwa ye masiwa mararu yahatru ngasi harumwa ukutuzi, sha karitsi pvadzima ya Ukomori. Hauka izo ndrabo enge rika harumwa pvadzima ya Ukomori, lelo ye mwana Mkomori Mmwali udjoka hahundrana na taabu haulwaya ne mbaye zinu, ye mwana Mndzuwani udjoka haulwa ne mbaye zinu, ye mwana Mngazidja udjoka haulwa ne mbaye zinu, sha rike radhi ye masiwa yo mararu, haina wandru wadjuhe walaani, haina wandru wadjuhe waonese utukivu, eni zidjoka urihundra, ngaridjo udungana sino wandru kando waulwaya. Izo ndizo raka ufikiri kwezi wananyasi wa Komori. Na rike radhi masuala hama nda yanu. Itsitsoka hali inu ritsodja pvanu heni ho wakati ritsoulwa hama mapvaha. E pvanu le dalao ndali? E pvanu le suala ndali? Hauka mi ngamuamini uka le dalao laka ubidi riparihani henda linu. Ha? Wananyasi wa Mwali waralwa hitswa, wananyasi wa Ndzuwani waralwa hitswa, wananyasi wa Ngazidja waralwa hitswa. Kapvatsi wakati nge udzima ridjuho ridandzi, sha pvo ngaridjo udja rike harumwa ze réseaux zinu, ridjwamba, ah, masikitifu madziro, mwananyasi Mmwali ola, ah, pvanu ye ulo ne problème ikao ye mdru yafanya nayi djifadheli. Pvanu hata sisi ngarifanyo nayi. Hauka itsoka ubidi ridundze eza djiri Mwali wo usiku wa djana masihu. Ilazimu ike za djiri Mwali zile nde za djiri Ngazidja. Ilazimu ike za djiri Mwali djana undra lelo, zile nde zaka ubidi zidjiri Ndzuwani. Yapvo esa iyo, ngamuamini uka linu ndo dalao. Sha ra ili reka lelo inu heni wadjo huliliwa. Isiwa idzima shibakisha kashidjadjuha, sha ribakisha harumwa ze réseaux zinu. No unafiki wahatru, ngamuamini uka linu tsi dalao. Ngaridjo utimiziwa ha mdzima ha mdzima. Ngaridjo utimiziwa ha mdzima ha mdzima. Apvo pvaha lelo inu namlinde, Maudu Désiré, ngudjo ralwa hitswa, yavuriziwa marambani. Halafu ridje pvanu rikentsi pvanu rido amba ngarililao ililo sha kinafiki, relelo inu rirenge mafoto ya Désiré, riyafishe, rambe ndo foma hahe Mngu namrehemu, asha. Yapvo ntsu amini ya ukana ilo dalao. Ka lelo inu ngarilindao hena mdzima ndasi udjoka hafu, halafu ndo karidje pvanu ridje rifanye live yahe mwanadamu kondo yaralwa hitswa. No apvo ngasina le dalao. Ala kulli hali ntsuone masulaha ya uka le dalao ndo ridja rido ka harumwa ze réseaux zinu, rebabuha, sha ritsidjuhe pvatsu rafanya réaction, ratsodjuha rasaho pareni, ralaani, si karidjamba rimbido ramenye mba hindru, sha ndo tsoka eza bidi ke za djiri Mwali djana, Wangazidja no Wandzuwani, ridjuhe riseho pareni, na banderoli, na mafoto yahe mwananyasi Mmwali rionese ukana karidja djibiwa, nasi ngarandzao mahakama be sha kana kaufanyishiha. Sha ika nde she iduku mkama, sha ukaya Ngazidja ridaze, Ndzuwani ridaze, ba eya ulwa lelo tsi Mngazidja tsi Mndzuwani, sha mwana Mmwali, Maudu edjo ulwa Mngazidja, na apvo edjo ulwa ndami, mfano, nge apvo Maudu eka tsi ulwa tsi vuriziwa pvahanu, ndo uka lelo inu ngaridjo dja pvanu lelo, ridje rikentsi harumwa ze réseaux zinu, rirenge mafoto riyafishe, rikentsi rudi tsena ridwa djihundra harumwa manifu, ya ukana ngarilaaniyo, nasi ngaripveho mhono wa tranga, no, ala kulli hali, ntsuono ukana, e masulaha ndo udja pvanu, rido pvesheya na mihono ya tranga, ntsuono ke masulaha ndo udja pvanu, redja ramba ukana, e mwananyasi hadhulumiwa, ni madhwalimu, ka ngaridjo ukana anu madhwalimu, yapvo muamini ukana intsi nde ndziya, intsi nde ndrazi. Kaubidi ke ndrazi nda inu. Kaubidi ke ridjuhe. Ha? Hauka apvo ngamwelewa ukana ngapvo wandru wadjo hamba ukana hayi. Ewe we mana bo Désiré mana watsudjuha wasaho pareni hindri. Badi pvanu mhono mdzima koreme kotsi kwezi bwa Komori. Sha ngamuamini ukana rangu djana raone suala yadjiri Mwali. Eka rikubaliana ukana e mdru ya e mwananyasi Mmwali wola ye Mkomori. Hama ndasi, apvo muamini ukana eka ubidi keze, riseho pareni rangu pvo asubuhi, rifanye manifu, pvake programu, pvandzihwa ze banderoli, eka ridumbiziwa, ngaridjo djo rifuliwa magirinadi, izo nde zaumbwa, sha pvo pvatsu esa iyo ngasina réaction. Namna eka wo ulimengu ngwadjo kahuzisa, e pvanu eza djiri hindrini, eza djiri nda zinu, ngasina mwananyasi yatswenda yavurizwa prison hata yafariki, ha? Ha mwanamshe mdjeni yadja harumwa ntsi, yapvo nge wa Komori inde ntsi yahatru. Lazima ridje pvanu rizambe, ripvehe masikitifu madziro, ya uka intsi zinu ndrabo. Sisi wa Komori ha ukweli, sha nge si wa Komori ha ukweli. Eza djiri Mwali e masihu ya djana undra le tasi la lelo. Ilazimu ike Ngazidja ridjuhe riseho pareni. Ilazimu ike Ndzuwani wadjuhe waseho pareni. Ili rihime pvadzima, ha dandzi dzima, ha nkonyo ndzima, rilaani itrendwa sha kikafiri kaundro sha rendwa e mwananyasi wa Shimwali. Nge kwezi watukufu wa Komori ndjakana mada yindji, katsi ndo tsoka ndje pvanu ndje nipvehe wo mhono wa tranga ne masikitifu madziro, rilo nayo ze ndrabo ikao ndo rilo nazo, si wa Komori, Ndje pvanu ndje niwonese ukaya ala kulli hali, narike radhi dingosi, be ndrongo tsi ndo dja pvanu harumwa ze réseaux zinu, ridorenga mafoto ya wananyasi wa ulwaya, reka pvanu recommenter. Ba muamini ukana ho commenter, ilo tsi dalao, ngaridjoka ucommenter hata ndi. Eri commenter, eri commenter kadonga. Ya ba muamini uka le dalao lidjoka nda linu hauka nezo ndrabo. Enge omdji wa ezi wa Moroni wamba uvalwa, ubalwa. Omdji wa Mtsamdu, ha? Ubalwa. Fomboni tsa iyo ibalwa. Apvo izo ndrabo ilo ndele dandzi la upara na shawiri. Sha pvatsina izo, apvo hena mndru nale mna nkuu wahahe. Hena mndru nale mna nkuu wahahe, haukana ngaridjo utimizwa hunu ha mdzima ha mdzima. Ngaridjo ulwa hunu ha mdzima ha mdzima. Apvo ngena ritsokana ze crédit, ridodja pvanu refanya ze live, ramba ndo foma hahe, ndizo mngwandzao. Yapvo nge hata nda yapvo bo wa Komori, ngaridjo hona ndro harumwa emasiwa yatru yanu, ngaridjo uye nshindro, Mnyezi Mngu naridjaanliye. Madhwalimu warenge ntsi yatru inu, Mnyezi Mngu yawatowe haraka, ba hakika Mnyezi Mngu ngarikozao. Yapvo nge hata nda yapvo, ze djamaa piya salama, ngaridjo onana wakati wasa tsena. Marahaba mendji wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, ACMC Mbeni, Comores Dunia News, Comores Actualité, nane ze site mbali na mbali zikorenga ze live zahatru zisambaza, hata nda yapvo mtsana mwema wa kheri nasi, inshallah. Marahaba mendji.